Jotono hambai ani kumui, obo hwnkhe ani kumui kwlaio. Bo bihikno swkango delivery twlangmani sonbar dino. Hwnkhe sonbar din twlangmani 5 din auto tongkha na. Hwnkhe ya 5 din bisingo iko boro tonglaikha. Hwnkhe miya o khe ani kumui iko dara song latrine khai thango, hwnkhe ba aro norok latrine khaitani thana da boy rok swngmani, hwnkhe bor thangliya hwn sakha khe ba oro tongo di norok, hwnkhe ba chwng latrine khai khe hwnwi samani bisingo oro to manphailiya bono, hwnkhe abono ta kwmajak chini kumui. Acha, kumui ni bumung tamo? Milon Debbarma. Milon Debbarma. Bini para boro? Bini para hwnkhe Simna. Jalai? Jalai. Hwnkhe bo kwmamani koi din rok wngkha na? Bo kwmama hwnkhe miya o 10ta o. Miya 10ta o kwmamani hwnkhe ontoto naising khna borok 3ta hoite, wngkha 10ta hoite 3ta jora. Hwnkhe miya 10ta hoite 3ta jora naisingwi wngya hwnkhe para o call khaikhe jotono no. Ayang ayang no thang kisa khus khaina di hwnwi. Aro bo kwrwi? Aro bo kwrwi. Hwnkhe jotono khus khainai bai khe hwnkhe manya hwnkhe abono iko ta lukurok koina muchungo. Ang je nuknai sinai tongnai rokno.